Yeah. MRIS koa zany tabaga 501. Yes sir. Nanantena fitiavana tena matotra taminao izy nefa tsy hainao mihitsy ny kolokolo simbany ty azy Ichakitaka nataonao anazy ange ichi nefa empaka unize tsy zakany koa ze naleny nisafidy nandahoanao de zao ndraiky anao manome atsiny anazy ange ichi nisy tano mety amizao de mitady anampody anazy ano izy efa tsy akany koa fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao ko fitiavany anao efa namiantany fo fa tsy trapanao sao izy efa loso no mbola misisika aminazy izy efa tsy ane toro hevitsy amiako ano akanao mitady afahany nanarivady tanoranao nanome anjarany afa problemenao na mila filanazy zao nao fatara fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao fiavignaro falasy efa nahitany tiany ze anaovana ampody anazy efa taraloatra gnao fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao fiavignaro falasy efa antanan'olo kafe ze anao vo mitady anampody anazy efa taraloatra gnao